Yo empecé en el mundo de la música cuando tenía alrededor de 20 años. Mi primer acercamiento fue un día que salí con un amigo, que mi amigo me dijo que lo acompañara a un concierto así muy normal. Entonces pues yo lo acompañé y ese día pues conocí a varios músicos, o sea, compañeros de mi amigo. Cuando pues interactué con ellos me di cuenta que el ambiente y pues la forma de ser de ellos era genial y pues en ese momento tenían varios instrumentos y eso pues me motivó a decidir entrar a la escuela de música porque pues nunca había tenido pues ese acercamiento como tal a la parte musical en mi vida. Hablé con el profesor de la escuela de música y le dije que yo quería aprender a tocar y que cómo hacía. Estuve ensayando mucho tiempo a solas, solamente con el profesor, y ya después pasé a varios instrumentos más. La ayuda de partituras y de técnicas y cosas así. Ya pude aprender mucho más sobre la percusión. Al mes o al mes y medio, el profesor dijo que fuera a un ensayo ya con la banda en general. Había un momento de la obra en la que ya entraba yo como instrumento, ya entraba pues a unirme a la banda. Pero el profesor paró la banda y dijo, todos voltéenlo a ver. Alrededor de 25 o 30 músicas voltearon a verme y yo quedé como paralizado, medio en shock, porque pues al ver a todos ellos ahí, músicos que ya llevaban mucha más experiencia, que ya llevaban años tocando, al verme yo ahí solo pues frente a todos ellos, me dio como pánico, como un poquito de ansiedad, como que en mi mente decía, no creo ser capaz de hacerlo. En un momento tomé aire y dije, sí, voy a hacerlo. Ese fue un momento que pasó de angustia, como de esa incertidumbre de saber si lo iba a hacer bien o lo iba a hacer mal, a un momento ya de calma, como de satisfacción por haberlo logrado. Y eso es increíble. He sentido que la música ha aportado mucho en mi vida. Me ha ayudado a crecer como persona, a conocer personas increíbles. Aparte de ser arte, es vida, es sentimientos, expresión, una forma de comunicación también. Es lo que impulsa también a muchas personas en su día a día. La música, mejor dicho, ¿qué sería de la humanidad sin música?